Ashe oleng telelo pookin oing'orita Sidai TV tekuna saai endama enkolong oontarikini 19 olapa le 10 telari loo 2021 naa kuna nkoroki olomon te Sidai TV kaji Samson Ole Simpiri anaa newsman. Tenikinterunye kaunti Enkare Narok naa keyieu oltim loorpayiani kituak tenkaunti Enkare Narok Maasai Council of Elders nejing'aki serkali kitok enjurrore peesipuni tenaa kesipa lomon oojoitoi kegirai aboraa enchoto olale le Maasai Mara aapik biashara oloopeny. Itadedeyie lelo payiani kituak ele kilikuai airorie ilasirak loolomon le Sidai TV nitobiraka yiok Milton Ole Salaon ilo kilikuai. Kitoning'o duo ajo ketii olong'oling'oli Mara, nikietuo asipu tololoopeny aajo ketii grabbing najo aendelea oonkulupuok. Ata teneton eitu ebaya, naa ekiomon serkali ajoki entasheki inewueji, entayu nkonyek, meponu ake iltung'anak aigrab leme lopeny enkop ooloopeny. Mikiindim sii aatotoni anaa irpayiani kituak ootegeluaki lolosho, nikiduaki ajo naa sinanu noormoruo obo meinosa lido kekun enkare nenyele. Etaa doi ninye kenya iltung'anak endaa neitoki aanya enalopu. Entoliki yiok enkolong nimpotokiki yiok entumo sapuk nikiponu agilie kulo oik aaponu ayiolou ajo kaji etii entorroni pee miking'oroo mperri pesho mikiyiolo esipata enetii omikiyiolo emonkoi enetii. Neeku kayieu ake nanu najoki ilarikok entaa iltung'anak oure Enkai, niakuku iltung'anak oure ntokitin olosho. Eisiligie olarikoni lorkioma le ODM Raila Amolo Odinga iltung'anak le kaunti e Meru ajo ore peeku enoto erikore anaa orais lenkop e Kenya naa kelo ayau enkibelekenyata sapuk oleng amu king'uraki sokoni anaa enemirieki ormiraa ouni oshi teina kop e Meru. Itadedeyie Raila Odinga ele kilikuai tentumo natooshoki temurua naji ene Laare kaunti e Meru, entumo naa ninye neisiet toontumoritin naatoosho enkolong e Jumatatu teina kaunti e Meru. Iriamariyie Raila Odinga orgavanai leina kaunti e Meru Kiraitu Murungi tenebo orministai oitasheki enkiremore weramatare oonchoo tiatua enkop e Kenya Peter Munya olakeshak oing'or ilorikan le bunge, senate tenebo olorikan lorgavanani teilo manie loldonyio Keri. Etejo Raila Odinga ore iloshon olo airorie tenkaraki biashara ormiraa naa olosho le Congo. Eirorie orais oji Felix Tshisekedi tenebo orais olosho le Tanzania yioloti enaa Samia Suluhu Hassan tenebo olosho le latia le Somalia. Vijana we! Vijana we! Lare we! Mimi ni rafiki sana wa rais wa Democratic Republic of Congo, Rais Tshisekedi. Nitaongea na yeye akubali mira yetu ingie kwenye soko ya DRC. Vile vile majirani wetu hapa chini Tanzania, nitaongea na mama. Nitaongea na mama pole pole. Sawa? Ile soko yetu ya Somalia inadidimia. Mara wamefunga, mara wamefungua. Wamefunga, nafungua. Nitahakikisha kwamba Somalia inafungua mpaka yake na mira inaenda huko. Ikintoki atumore olasirani lang lolomon Stanley Ole Sandeto itobiraka yiok lomon lenkiguran. Supa oleng olaing'urani le Sidai TV, ore naa oshiake naa najoki mpira hudunda ejo Swahili. Enkolong e Jumanne oontarikini 19 olapa le 10 olari loo 2021 erishata nagira ayaki lomon oipirta enkiguran tiatua Sidai TV ekaaji Stanley Ole Sandeto. Toolomon likincho enkiroshi tenolong oipirta enkiguran nikilang'ilang nkiguraritin tidialo orpolosien tialo enkesha EPL oonkiguraritin naiguranaki enkolong eng'ole niguran entim e Arsenal tialo entim e Crystal Palace. Netupukutuo nena tiimi are etorisiore ngooli are tiare tina kiguran naiguranaki naa tenkolong eng'ole. Ore naa laiguranak oshomo aisho ina tim e Arsenal embaoi naa tenebo olaiguranani yioloti enaa Pierre-Emerick Aubameyang tenebo olaiguranani yioloti enaa Lacazette oshomo naa aisho ina tim e Arsenal nena gooli tiatua ina kiguran. Ore tenchoto e Crystal Palace nikidol olaiguranani yioloti enaa Christian Benteke oshomo naake aisho ina tim naake nikijo ene Crystal Palace engol edukuya. Nitoki ina tim e Crystal Palace aapuo naa atum ina goal enye yare eimu olaiguranani yioloti enaa Eduardo. Ore tenikijo mailang'ilang'aa enaikununo naake naa kiguraritin ebaiki enkitashoto naake ina kesha EPL tiatua entim e Arsenal oiterutua naa apa tiabori oleng nileputua naa ng'ole enkolong e Arsenal aajing erishata e 12. Damu naa ajo ore Arsenal netii oshi erishata e 13. Tenikiworore lelo lainining'oni lai nikintoki ake ailang'ilang inkiguraritin enkiguran enkikompe oonkiyiaa sapukin naigurani tilo osho le England. Naa kepuoi taata aiguran tenkolong e taata tiatua group A o tenebo group C. Naa ore tenkolong e taata naa kepuo aiguran entim e Manchester City tialo entim e AC Milan. Ore entim e Liverpool nepuo aiguran tialo entim e FC Porto. Too nena kiguraritin naa naigurani enkolong e taata. Olaing'urani le Sidai TV ajoki naake milamari shomo dukuya naa king'or nena kiguraritin. Ilo naake atum nena kiguraritin naa nagira aikunari. Kai kintoki naake atumo tenebo aitayiolo nanu nkumok naapuo dukuya tialo nena kiguraritin neisulaki toonkiguraritin e UEFA Champions League ina kikompe oonkiyiaa sapukin naigurani tilo osho le Uingereza. Ekaaji Stanley Ole Santeto naa tenikipuo tidialo nkiwanjani nikijo Triple S ayieu ake nanu erishata naserian. Ashe oleng Ole Santeto tenkaraki lelo omon lenkiguran naa inewueji kintabaiki nkoroki olomon te kuna saai endama. Kaaji nanu Samson Ole Simpiri anaa Newsman.